بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا». Бусалба наха, муъмин наха уггар кхочуш берш а, уггар кхоччуш шайн ийман дерш а, царна юкъахь уггар гӀолехь берш а, «أحسنهم خلقا», царах юкъахь а гӀиллакхехь хаза берш бу, хаза гӀиллакх дерш бу. Кхечу хьадисехь боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «أنا زعيم ببيت في أعلى الجنة لمن حسن خلقه». Ша шена тӀе ма лоцу, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсамани чохь уггар лакхарчу даржехь а хӀусам тӀе лоцу ша цунна, гӀиллакхехь хаза хилла волчунна. Ялсамани чу ваха хьакъ хилла, цул тӀаьхьа шен гӀиллакх кхочуш а, хаза гӀиллакх шегахь долуш волчунна, ялсамани чохь уггар лакхара долу даржехь а хӀусам цунна хилийта тӀе лоцу ша. Ӏайшата дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «إن المؤمن ليدرك بحسن خلقه درجة الصائم القائم». Баккъала а бусалба саг шен хаза хилла долу гӀиллакхаца а, ламазаш деш, марханаш кхобуш волчун дарже ма кхочу иза. Дукха ламазаш деш, дукха марханаш кхобуш волчун дарже кхочу бусалба саг а, шен хаза хилла долу гӀиллакх бахьана долуш. Оцу гӀиллакхаца. Кхечу хьадисехь Джабира дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «إن من أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا». Шух уггар шена дукха безар берш, шух уггар шена къематдийнахь шена герга хир берш, «أحاسنكم أخلاقا», шух гӀиллакхехь тӀех хаза берш бу. Кхоччуш дуьззина, дукхах шегахь гӀиллакх дерш шух шена уггар дукха безаш берш хир бу, къематдийнахь шена уггар гергахь хир бу, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхечу хьадисехь Абу ХӀурайрата дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна, Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттинера аьлла: «عن أكثر ما يدخل الناس الجنة». Уггар дукхах нах ялсамани чу бохуьйтур долу хӀума хӀун ду аьлла хаьттинера Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, فقال, Элчано боху: «تقوى الله وحسن الخلق». АллахӀах кхерар ду, хаза гӀиллакх хилар ду. Уггар дукхах адам ялсамани чу дохуьйтуш долу хӀуманех а, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀах кхерар хьахийна, цул тӀаьхьа цунах хӀоьттина далийна цо: «وحسن الخلق», хаза гӀиллакх хилар. Цундела и гӀиллакх кхоччуш адамехь гӀиллакх хилар а, оцу адамийн ийман совдоккхуш ду, оцу адамийн дин чӀагӀдеш долу хӀуманех лоруш ду гӀиллакх хаза хилар. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إنما بعثت لأتمم صالح الأخلاق». АллахӀ Дала ша ваийтар Ӏалашонашах Ӏалашо ю-кх, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хаза хилла долу гӀиллакхаш кхочушдан, уьш дуза. И цхьа Ӏалашо ю ша АллахӀа ваийтар Ӏалашонашах. ТӀаккха вай тахана хьахор дерг ду خوارم المروءة, къонахчун а оьздангалла йохош долу хӀума. И къонахчун оьздангалла йохош долу хӀума гӀиллакхах хьакхалуш хӀума ду иза. Хьадис Ӏилмангахь а, фикъхӀангахь а, фикъхӀангахь адам теш хӀоттош дац, шегахь а къонахчун оьздангалла йохош долу хӀума долуш волу стаг теш хӀоттош вац. Я хьадис Ӏилмангахь а хьадис хьаоьцуш дац адамехь къонахчун оьздангалла йохош долу хӀумаш цуьнгахь хилча. خوارم المروءة ала царах. Муруъа ша вай ма-дарра маьӀна даьккхича, къонахалла аьлла маьӀна долу цунна. ТӀаккха цунна лууш дерг оцу къонахчун оьздангалла йохош долу хӀумаш ду уьш. Ша бух тӀехь вай дуьстича, хьарам хӀумаш дац уьш. Уьш хьарам хӀумаш хилча ма а, цуьнгара хьалха вахьа хьаоьцуш дац, тешалла хьаоьцуш дац цуьнгара, я хьадис хьаоьцуш дац цуьнгара. Амма и оьздангалла йохош долу хӀуманаш ша бух тӀехь вай дуьстича, хьанал долу хӀуманаш ду уьш. Делахь нехан Ӏадаташца а, гӀиллакхашца дуьстича, нехан Ӏадаташца дуьстича а, лахара а, сийсаза а, дуьззина а ца хуьлуьйтуш долу хӀуманаш ду уьш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «إنما بعثت لأتمم صالح الأخلاق», аьлла долу вай хьахийна долу хьадис, Дала ша ваийтар Ӏалашонашах Ӏалашо ю-кх хаза хилла долу гӀиллакхаш кхочушдан бохуш долчуьнгахь, имам Ибн Ӏабдул-Баррас боху, оцу хьадисо маьӀно чулоцу хьуна къонахчуьнгахь оьздангалла йохош долу хӀуманаш ца хилар а. и оьздангалла йохош долу хӀуманаш цо шегара дӀадахар а. Дика ду, и къонахчуьнгара, къонахехь и оьздангалла йохош долу хӀуманаш хӀун ду? Уьш муха довзар ду? Имам Нававис боху, АллахӀ реза хуьлда цунна: «المروءة التخلق بخلق أمثاله في زمانه ومكانه». И къонахчуьнгахь и оьздангалла бохуш долу хӀума, къонахчуьнгахь хила езаш йолу оьздангалла бохуш долу хӀума, иза адам а шен заман чохь ша саннара болуш болу, шен заман чохь а, ша волчу меттехь а, ша саннара болуш болу нехан гӀиллакхах и тарвалар ду. Имам Байдавис боху, АллахӀ реза хуьлда цунна, и муруъат цуьнан маьӀна доккхуш: «أن يحترز مباحا يستهجن من أمثاله عرفا». Ӏадатехь ша саннара долу хӀума лахара хеташ, ирча а хеташ, сийсаза хеташ долу хӀуманах адам лардалар, иза къонахчо шен оьздангалла ларъярх лоруш ду боху. Мисбахьул Мунир чохь а, дошам чохь Файюмис боху и муруъат маьӀна доккхуш: «هي آداب نفسانية تحمل مراعاتها على الوقوف عند محاسن الأخلاق وجميل العادات». Иза адамехь долуш долу гӀиллакхаш ду уьш. Оцу гӀиллакхаш и адам дика а дуьгуш, хаза гӀиллакхаш шегахь хилийтар а, хаза долу Ӏадаташ цо шегахь леладар а. Цундела фукъахӀаша, фикъхӀ Ӏелимнаха а, оцу муруъат бохуш долу хӀуманах а шорта хьукманаш хӀиттина цара, къадоъ, кхел яр бебашкахь хьахийна иза, теш хӀоттар бебашкахь хьахийна иза, весет дар бебашкахь хьехийна иза. Цундела Ӏелимнаха тешалла къобалдеш дац, нагахь санна цуьнгахь а и къонахчунна оьздангалла ларъеш долу хӀуманаш цуьнгахь дацахь. Иштта хьадис Ӏилма хьаэцар бехкамашах цхьа бехкам ду, цуьнгара хьадис хьаэцар, хьадис цуьнгара къобалдар, элчано боху аьлла, цо хьадуьйцуш долу хӀума цуьнгара къобалдар. Бехкамашах лоруш хилла, хьадис хьадахьаш хилла болу Ӏелимнахехь а, цуьнгахь и къонахчун оьздангалла ларъеш долу хӀуманаш цуьнгахь кхочуш хилар а, и къонахчунна оьздангалла галйоккхуш долу хӀума цуьнгахь ца хилар. Имам Нававис боху, АллахӀ реза хуьлда цунна, Сахьихь Муслим шархьангахь, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисан маьӀна деш: «خيارهم في الجاهلية خيارهم في الإسلام إذا فقهوا», аьлла долу хьадисангахь маьӀна деш. Оцу хьадисо бохуш дерг а, бусулба дине бахкале жахӀил заман чохь, гӀолехь, сийлахь хилла берш а, бусулба дине баьхкина, и бусулба дин девзинчул тӀаьхьа уьш а бусулба динехь а гӀолехь болуш, сийлахь берш хир бу шуна боху. Шаьш иман диллале, жахӀил заман чохь, шайн къоман юкъахь сийлахь а, хаза гӀиллакх долуш хилла болу нах а, иман диллинчул тӀаьхьа, дин девзинчул тӀаьхьа, дин Ӏаминчул тӀаьхьа уьш а бусулба динехь а, гӀолехь а, сийлахь хир бу боху. Оцу хьадисан маьӀна доккхуш боху имам Нававис, АллахӀ реза хуьлда цунна: «ومعناه أن أصحاب المروءات ومكارم الأخلاق ومكارم الخلائق في الجاهلية إذا أسلموا وفقهوا فهم خيار الناس». ЖахӀил заман чохь иман диллале, кхоччуш шайгахь къонахчун оьздангалла ларъеш, хаза хилла долу гӀиллакхаш шайгахь хилла болу нах а, уьш бусулба дине баьхкина, уьш бусулба дин царна девзинчул тӀаьхьа а, бусулба нахана юкъахь гӀолехь берш хуьлу шуна уьш боху имам Нававис, АллахӀ реза хуьлда цунна. Цундела и къонахчунна а оьздангалла галйоккхуш долу хӀуманаш уьш а вай лакхахь хьаха ма-дарра а, масийтта кепара вай дийца ма-дийцара, уьш а Ӏадатца дустуш ду. Ӏадатехь и хӀума ирча хеташ далахь, и хӀума кхоччуш хеташ дацахь а, иза адамийн а, къонахчун а оьздангалла галйоккхуш долу хӀуманашах лоруш ду. Ӏадатехь иза иштта дацахь а, иза къонахчун оьздангалла галйоккхуш лоруш дац. Имам ШафиӀис боху, АллахӀ реза хуьлда цунна: «والله الذي لا إله إلا هو، لو علمت أن شرب الماء البارد ينقص من مروءتي ما شربته». ВаллахӀи, бохуш, АллахӀ дуй бу имам ШафиӀис, шийла хи маларо шен оьздангалла галйоккхур ю шена хиъча, и шийла хи мер ма дацара ша. И шийла хи мала а мелла, цунах там хилла, нахана гергахь, нахана хьалха жимма а шен оьздангалла галъер ю хиъча, и шийла хи мер ма дацара ша боху. Имам Ибн Хьиббан боху, АллахӀ реза хуьлда цунна: «الواجب على العاقل أن يقيم مروءته بما قدر عليه». Хьекъал долуш волчунна тӀехь ду-кх боху имам Ибн Хьиббана а, шен оьздангалла ларъяр шен ницкъ ма-кхоччу. Ибн Ӏаббаса боху, АллахӀ реза хуьлда цунна: «يا بني لا تمازح السفهاء فتسقط كرامتك ولا اللئام فتذهب مروءتك». ХӀай жима къонах, сонта болчу нахаца забарш ма елахь, ахь цаьрца забарш еш хилахь, хьан лерам охьабужур бу хьуна. Иштта лахарча болуш, цхьа пайда боцуш болу нахаца а забарш ма елахь, ахь цаьрца забарш ехь а, хьан лерам охьабужур бу хьуна, хьан оьздангалла дӀаер ю хьуна. ТӀаккха вай ма-аллара, и оьздангалла къонахчо ларъяр бохург, иза Ӏадатца долуш ду. Оцу хӀора къоман шен-шен Ӏадат ду, хӀора къоман шен-шен гӀиллакхаш ду лелош. Коьрта болу бехкам и Ӏадат, гӀиллакх а, шарӀан дуьхьал догӀуш ца хилчахьана, и Ӏадат а, и гӀиллакх а лардар а, иза къонахчо шен сийлалла, шен оьздангалла ларъярх лоруш ду иза. И оьздангалла, сийлалла цо шен ларъеш яцахь а, иза теш хӀоттош вац бусалба динехь, я цуьнгара хьадис схьаоьцуш дац. Хьадис Ӏилманахана гергахь а, фикъхӀ Ӏилманахана гергахь а, Ӏадалат а, тешаме хилар бохуш дерг дӀадолу цуьнгара. ТӀаккха Ӏелимнаха оцу Ӏадалат бохуш долу, оцу муруат бохуш долу, къонахчо шен оьздангалла ларъяр бохучунна шайн жайнашкахь масалш шайн замане хьаьжжина яьккхина цара. Иза хӀора цхьана заманчохь цхьана меттехь оьздангалла йохош долу хӀума хуьлу иза, кхечу меттехь, кхечу заманчохь оьздангалла йохош хӀума ца хуьлу иза. Масала, имам ШатӀибис, Аллах реза хуьлда цунна, Мувафакъат жайна чохь а, оцу муруата, къонахчунна оьздангалла галйоккхуш йолу хӀуманаш дуьйцучу хенахь кашфу раъс боху, къонах корта берзина лелар. فإنه يختلف بحسب البقاع في الواقع، فهو لذوي المروءات قبيح في البلاد المشرقية وغير قبيح في البلاد المغربية. И корта берзина адам лелар а, иза меттигашка хьаьжжина хийцалуш ду боху цо. Иза оьзда болуш болу, нахана юкъахь дикане вон лелаш болу, нахана юкъахь динца гӀарабевлла болуш болу нахана а, иза оцу и нах корта берзина лелар а, малхболехь йолуш йолу меттигашкахь ирча хӀума ду иза боху цо. Малхбузехь йолуш йолу меттигашкахь ирча дац, хӀунда аьлча оцу малхболехь йолуш йолу меттигашкахь болу бусалба нах и коьрта хӀума лелаяр чӀогӀа даьржина хилла церан, малхбузехьчигахь и Ӏадат ца хилла церан цу заманчохь. Цундела боху цо имам ШатӀибис: فالحكم الشرعي يختلف باختلاف ذلك. Оцу меттиге хьаьжжина хийцалуш ду и коьрта хӀума лелаяр хьукм боху цо. ТӀаккха, масалан, вай цӀахь иза коьрта хӀума лелаяр, динца болуш болу, воне дикане болуш болу, нахана юкъахь болуш болу, динца бу аьлла, дин тӀегӀерташ болу наха коьрта хӀума лелош ю вай цӀахь, цундела вай цӀахь и тайпа волу адам, и тайпа долу адам, иштта нахана юкъахь долуш, лелаш долу адам, иза коьрта хӀума йоцуш къонах араваьлча, иза оцу къонахчунна лерам а лахбоккхуш долу хӀума хуьлу иза, цуьнан а оьздангалла дӀайоккхуш долу хӀума хуьлу иза. И тайпа волу стаг тӀаккха теш хӀоттош ца хуьлу. Имам Ибн Ӏабдул-Баррс боху ТамхӀид жайни чохь а, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀа а ваьлла, и дӀакхелхинчу тӀехь лийчочу хенахь а, Ӏаббас, цуьнан деваша Ӏаббаса, и Элча лийчош волуш оцу чохь чу а ца воьдуш, неӀаран йистехь лаьтташ хиллера боху. Чу ца воьдуш. Лийчош хилла Элча оцу чохь, Ӏаббас, цуьнан деваша неӀарехь лаьтташ хилла, тӀевоьдуш ца хилла иза. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхина, лийчочу хенахь. ТӀаккха Ӏаббас боху ша и вахана, и лийчош ца хуьлий ша дӀа ца хӀоттар бахьана дуьйцу. Ӏаббас, Аллах реза хуьлда цунна: لم يمنعني أن أحضره إلا أني كنت أراه صلى الله عليه وسلم يستحيي أن يراني أراه حاسرا. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, лийчочу хенахь цунна ша тӀе ца вахар бахьана, оцу неӀарехь ша латтар бахьана, цхьаъ бен дацара боху цо. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дийна волчу хенахь, корта берзина шен девешина хьалха хӀотта эхь хеташ вара иза, и дӀакхелхича а, и лерам цуьнан царна бархьама а, и корта берзина сайна ган ца гойтархьама тӀе ца вахара ша боху цо цунна. Ша дийна волчу хенахь шена хьалха, корта берзина шена хьалха вар чӀогӀа дезаш вацара иза боху Ӏаббасо. Шена хьалха вар дезаш вацара иза корта берзина волуш. Цундела и дӀакхелхина волчу хенахь а и корта берзина го ца лиира шена. Элчанна дийна волчу хенахь лууш ца хиларна дела, корта берзина ша гайта. ТӀаккха хаттар ду, массо а стаг коьрта хӀума ца лелош волу боьрша стаг верриг а къонахчун оьздангалла йохийна хӀума хуьлу цуьнгахь? Ца хуьлу. Иза вай ма-аллара, оцу нахана юкъахь, хӀара саннара болу наха коьрта хӀума лелайо-кх аьлла Ӏадат церан даьржина делахь, оцу стага коьрта хӀума ца лелийча, оьздангалла йохош хӀума хуьлу иза. Массо а нахехь ца хуьлу. Масалан, вай ма-аллара, вай цӀахь дерг далург ду вай, масала, нах воне дикане лелаш, ламаз, марха а долуш, маьждиге а лелаш, кхин а лелаш, дин тӀегӀерташ аьлла, динца уьйр йолуш аьлла гӀараваьлла волу стага, воккха валахь, жима стаг валахь а, и коьрта хӀума лелош гӀарадаьлла иза далахь, иза Ӏадат вай далахь, и коьрта хӀума ца лелаяр, иза къонахчун оьздангалла йохош долу хӀума хуьлу. ТӀаккха иштта Ӏелимнаха цуьнан масалш дукха яьккхина, хӀора стаг, хӀора Ӏелам стага шен заман чохь долуш долу хӀумане хьаьжжина ялийна и масал. ТӀаккха цуьнан правилаг ду-кх вай, хӀара хӀума оьздангалла йохош долу хӀума ду я дац хаа правила, шен заман чохь, ша Ӏаш волу меттехь, ша волчу меттехь, шен къоман юкъахь лелаш долу Ӏадат и шарӀан дуьхьал догӀуш дацахь, и Ӏадат ша саннара болчу наха лелош далахь а, и Ӏадат леладар а иза стеган къонахчунна а лерам а, цуьнан оьздангалла ларъяр ду, амма цо и ца леладахь, цуьнан оьздангалла дӀайоккхуш долу хӀума ду иза. Нах, масалан, цунах тера далийна Нихаятул Мухьтаж чохь а, хьалкъул лихья далийна, масалан. Маж йолуш иза валахь а, теш хӀоттош вац и, я цуьнгара хьадис хьаоьцуш дац. Цунах тера ду, масалан, кашфу ма джаратил Ӏадату би тагӀтиятихӀи мин баданихӀи. Ӏадатехь а, оцу къоман юкъахь, оцу нахана юкъахь, оцу заман чохь наха къайлайоккхуш лелош хилла йолу меже, Ӏадат хӀара меже гуш ца лелаш хилла йолу меже цо гучуйоккхуш и лелаш валахь а, иза а оцу къонахчунна оьздангалла йохош долу хӀума ду. Масалан, тахана го вай хийла интернет чохь а, дукхачу хьолехь, шортигаш юха дехна суьрташ го вайна чу кхиссина. И шортигаш юха дехна долу суьрташ, царна метта со нахана юкъа ураме араволуш ма вац и хӀара шортиг юьхь аьлла. Сан ваша, хьо ураме араваллача-м хьо кӀезгох болу нахана гур ма вуй, хьо интернет чохь чу кхуссучул а. Ахьа и сурт дахьана интернет чу кхоьссича, эзаршкахь хьан нах хьовсу, нах хьовсу хьо сурте. Оцу сурте хьоьжучарах хила тарло хьан нана хила тарло, хьан йиша хила тарло, хьан дейиша хила тарло, ненайиша хила тарло, лулахчун зуда хила тарло, милла а хила, хьан да а хила тарло, милла а хьажа тарло цуьнга. Амма хьо ураме араваьлча масай ца гамем гур ма вац хьо. Цул а ирча ду интернет чу шортиг соьлла. Цо эр ду, шортиг ас йохар Ӏоврат гуш ма дац. Хьан Ӏоврат гуш дацахь а, вай цӀахь Ӏадат. Ност къайлайоккхуш ма ду вай Ӏадат. Ност къайла ца йоккхуш а, вай цӀахь хилла ца Ӏаш массо а бусулба махкашкахь ма ду иза. Ност а гуша шортиг йоьхна бусулба сага а, динца волуш волу саг лелаш вац. ТӀаккха цундела Ӏадатехь къайлайоккхуш лелла долу меже цо и гучуяьккхича, иза цуьнан къонахчун, иза ша Ӏоврат дацахь а, ша хьарам дацахь а, иза къонахчунна а оьздангалла галйоккхуш долу хӀума хуьлу. Цунах тера, масала, нана доккха чет диллина лелаш ву къонах. ТӀаккха иза а цунна юкъадохуш хуьлу. ТӀаккха цунах тера ду оцу Ӏелимаш наха яхкаш йолу масалш, масалан, хьолчу хьаша веча, и хьаша дега гӀуллакх дайтар чохь. Яъни, йоӀ-м охьаюьллуш, кхин юьллуш, цуьнга гӀуллакх дойтуш ву кхо чохь. Цуьнга чай хьадоттуьйтуш ву, я кхин дайтуш ву, я истихдаму дайф, и чохь цуьнга гӀуллакх дойтуш ву кхо. Иза а къонахчун оьздангалла галйоккхуш долу хӀума хьахийна. Масалан, тахана оха заманчохь го вайна цхьаболу вежарий болу чу вахча, хьашалгӀа чу вахча, и цӀан цӀа шена ца гинчу санна, и бер кара а лаций, и бер лозуш Ӏаш хуьлу. Вай дайшкахь цӀан цӀа лелла дац. Ши накъош хьалха а, нехан хийрачу нахана хьалха а, ши бер лозуш цӀан цӀа вай дайшкахь лелла дац и Ӏадат. Иза массо а нахана гергахь а, вай Ӏадаташкахь, массарна гергахь а, воккхачун, жимачунна а, шен доьзалчо, шен бер чу а веана, нахана хьалха кара луьйчу и ловзадарий, иза къонахчун оьздангалла йохош долу хӀумаш ду. ТӀаккха и бер, и хьеший дӀабоьлхучарна цара шайца дӀадуьгур долуш санна чуьра ваьлла хуьлу цхьаверг и керара охьа ца дуьллуш. ТӀаккха цунах тера ду, масалан, нахана юкъахьа кӀант ваха вуьту ден улле охьахуу. Дас охьахаа воккху цхьаволуш, бен башха ца хеташ шина улле. Вай дайшкахь цӀа лелла дац Ӏадата нахана хьалха кӀант шен ден улле охьахууш, воккха валахь а, жима валахь а. Муххале а, иман дуьйцур дац охьахар, ламазе дӀахӀуттучу хенахь а дехьа цунна хӀотта меттиг йолуш кӀант шен ден улле хӀуттуш хилла дац вай Ӏадат. Тахана а баккхийчара лардеш ду и хӀума, ламазе хӀуттучу хенахь а кӀант шен ден улле ца хӀоттар. И хӀуманаш лар ца дара а, иза къонахчун оьздангалла галйоккхуш йолу хӀуманех хӀума ду иза. Иштта ду оцу къонахчун оьздангалла галйоккхуш йолу хӀуманаш а, Ӏелимаш наха жайнашкахь хьахош долу а, нахана хьалха чубаьхкина хьеший болуш я кхин а болуш а, ша дийца ца там болуш нахана хьалха шен зудчун дов дар а, зудчун яппарш еттар а, зудчун чуьра вийлар. Иза а къонахчунна а оьздангалла галйоккхуш йолу хӀуманаш ду, хӀунда аьлча уьш дӀабаханчул тӀаьхьа шен луъучу кепара дов дан йиш йолуш ма ву и цунна. ТӀаккха цундела и Ӏадат царна дуьстина долу хӀума вай ма-аллара, иза хӀора Ӏадат, хӀора къоман Ӏадат шен Ӏадат ду, хӀора къоман Ӏадат царна дуста дезаш ду и хӀума. Шен оцу къоман юкъахь и тайпа саго и дича, иза хаза доцуш долу хӀума, лахара хӀума, сийсаза хӀума хеташ далахь а, иза къонахчун оьздангалла галйоккхуш долу хӀума ду. ТӀаккха и къонахчун оьздангалла галйоккхуш долу хӀума шегахь хилча, оцу стага, и стаг теш хӀоттош вац, я цуьнгара хьадис хьаоьцуш дац. ТӀаккха оцу хьокъехь дийцам, цу хьокъехь масалш яхкам, инзаре дукха ю уьш масалш, яхкина а вер воцуш дукха ю. Делахь а дерриг дийцина девр дац, вай Ӏелимаш наха хьахийна долу бахьанаш хьахдо, и къонахчун оьздангалла галйоккхуш йолу хӀуманаш маца хуьлу, хӀунда хуьлуш ду уьш адамехь, хӀун бахьанаш ду уьш адамехь хилийта. Хьалхара долу бахьана ду Ӏелимаш наха хьахийна, «الخبل في العقل، أي الفساد فيه» бохуш дерг, хьекъал а жимма а галдаьлла хилар ду аьлла цара. Ӏумар ибн Хаттаб баха, АллахӀ реза хуьлда цунна: «كرم المرء دينه ومروءته عقله», баха. Адамийн а лерам цуьнан дин ду баха. Цуьнан лерам цуьнан дин ду, «ومروءته عقله», цуьнан оьздангалла цуьнан хьекъал ду. И хьекъал цуьнан дуьззина кхоччуш далахь, оьздангалла цуьнан юьззина кхоччуш хир ду, и хьекъал цхьа жимма а Цуьнан дуьзна дацахь, цуьнан оьздангалла жимма галъер ю. ТӀаккха шолгӀа долу бахьана а Ӏелимнаха нукъсану дин, динан кхоччуш цуьнгахь ца хилар аьлла далийна. Оьздангалла галйоккхуш долу хӀума шегахь хилар а, цуьнан динан дуьзна ца хилар ду, ийман жимма гӀийла хилар ду. КхоалгӀа долу бахьана Ӏелимнаха хьахош долу къиллатул хьаяъ, эхь хетар кӀезиг ду аьлла. ХӀунда аьлча эхь хетар кӀезиг долуш волу стага ла ястакъбихьул къабихь, ирча долу хӀума ирча а ца хета цунна, ва ла юбали би каламин нас, наха шена эр долу хӀуманах бала а ца хуьлу цунна. Цундела цо и оьздангалла галйоккхуш долу хӀума шегахь хилча а ца хилча а, кхин эс ца доккху цо, кхин бен-башха а ца хета цунна. АллахӀ Дала лардойла вай динна а, вай ийманна а, АллахӀ Дала вай лардойла-кх вай динехь а, вай дуьненахь а, вайна тӀе ирча хӀума тӀедахьар долу хӀуманах а, АллахӀ Дала нийсо а лойла вайна. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.